Sentru saúde barak seidauk funsiona ho efetivu, mezmu Timor-Leste ukun an tinan barak ona. Diretór Ezekutivu FONGTIL, Valente da Costa Pinto, informa asuntu ne'e ba jornalista Televizaun Timor Post iha serimónia asina akordu ho SASCAS iha salaun CNE Colmera, Dili, segunda-feira semana ne'e. Valente rekoñese iha progresu lubuk hafoin Timor ukun an, liuliu iha área saúde nian, kona-ba fasilidade saúde, no governu haruka ona timoroan barak ba hasai estudu iha Kuba, ne'ebé rekursu umanu iha sentru saúde sira kuaze iha ona, ne'ebé prontu fó atendimentu ba komunidade, maibé sei iha dezafiu barak mak hasoru. Progresu lubuk ida ne'ebé ke ita hetan. Liuliu kona-ba fasilidade tratamentu saúde, ita-nia rekursu umanu, bainhira depois ita-nia governu haruka ita-nia alin sira ba kontinua estudu iha Kuba, ne'ebé ke mai ita-nia rekursu umanu sira to'o ona, i sentru saúde sira ita kuaze ke ita iha ona pesoa sira ne'ebé ke bele halo tratamentu. Maibé ita mós kontinua enfrenta ita-nia dezafiu balu ne'ebé ke sei hasoru. Buat ruma ne'ebé ke ami hetan, liuhusi ami-nia rezultadu auditoria sosiál ne'ebé ke la'o iha klínika sira, por ezemplu, iha Baucau, ami haree katak ita-nia konstrusaun sira, fasilidade saúde sira ne'ebé iha, kuaze ke 75% ne'e la asesivel. La asesivel ne'e katak labele fasilita ita-nia maluk sira ne'ebé ke ho defisiente, bele vizita sentru saúde sira ne'ebé di'ak, komesa sei ema seluk ninia apoiu. Ita mós iha katak iha porsentu 56, tanba limitasaun kona-ba asesu sira-ne'e hotu, entaun limita sira kona mai atu rejistu sira-nia naran hodi hetan tratamentu saúde, kuaze ke labele la'o ho di'ak. Entaun, ida-ne'e mak situasaun sira ne'ebé ke ita hasoru. Maibé, hanesan públiku kestiona, ita mós nafatin hasoru situasaun stock out ai-moruk ne'ebé ke iha nafatin iha ita-nia postu saúde sira ne'ebé ke kontinua atu fasilita. Tuir rezultadu auditoria sosiál ne'ebé la'o iha klínika sira, hatudu katak konstrusaun ba fasilidade saúde sira kuaze porsentu 75 mak la asesivel ba ema ho kondisaun defisiénsia. Tanba ne'e husu ba Ministériu Saúde bele halo ezersísiu natoon hodi apoia instituisaun sira hanesan SAMES, institutu públiku, para bele distribui ai-moruk ba postu saúde sira hodi halo tratamentu ba povu. Iha sorin seluk, koordenadór AJAR, Inocêncio Xavier, observa área saúde iha progresu tanba governu uluk no agora halo ona postu saúde iha suku no postu administrativu sira kompleta ona, maibé stock ai-moruk mak kontinua sai problema, ambulánsia sira ho kondisaun ladún di'ak no doutór sira ladún ativu iha sentru saúde. Progresu tanba kuaze ke governu ida uluk to'o ohin loron instala ona ita-nia postu de saúde iha kuaze de suku, postu sira, ita hotu. Kompleta ho doutores, ho enfermeiru sira iha territóriu nasionál. Agora, problema seluk, dezafiu seluk ne'ebé mak dala barak ita iha problema ho ai-moruk. No mós, iha problema seluk mezmu ke ita-nia doutór sira, mas dala ruma depois doutór sira tanba kestaun jeográfika, entaun sira ladún ativu iha sentru de saúde sira, ka postu saúde sira, sira servisu. Ida-ne'e mak sai dezafiu. Ne'ebé ita haree kona-ba dezenvolvimentu, la'o. Maibé ita ko'alia, ne'e ita ko'alia makro, mas ita ko'alia mikro, iha problema barak, kona-ba ai-moruk la to'o, ambulánsia iha, mas mina la iha, ambulánsia kondisaun la di'ak, dala ruma avaria, la iha orsamentu ba manutensaun, orsamentu la natoon, ai-moruk barak estraga, no soe iha tibar, ne'e dezafiu. Ne'e tanba iha planeamentu sira. Dala barak ai-moruk stock out iha sentru de saúde no postu de saúde sira, ne'e tanba diretór sira la konsege simu informasaun postu de saúde sira, kona-ba relatóriu mensál, kona-ba ai-moruk hira maka menus ona iha stock, hira mak tenke presiza providénsia, para depois bele tama iha planu orsamentu ba kompra de ai-moruk. Depois ita iha problema fasilidades, iha Hospital Guido Valadares, ita seidauk ekipamentu ne'ebé natoon, di'ak, hodi nune'e bele ajuda ita-nia komunidade públiku em jerál, tanba ne'e mak dala barak ita-nia moras grave sira sempre halo transferénsia ba rai-li'ur. Entaun osan ne'ebé mak iha ita investe rai-li'ur. Entaun dezenvolvimentu ida ne'ebé mak ita haree kualidade de infraestrutura, medikamentus, fasilidades, sai nafatin dezafiu tinan rua nia laran. Portantu, iha kompromisu partidu CNRT nian dehan, Hospital Nasionál Guido Valadares sei halo andár espera iha governu foun ne'e bele realiza planu ida-ne'e. Oitavu governu halo ona lansamentu ba primeira pedra. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.